aköl thɛɛr, can andiɛɛr, andiɛɛr cï lum lɔk tik piny. Can man aköl acie bɛ̈n dɔ̈ŋ kek man aköl thɛɛr. Alɛ wek we nyïïr akai, wek wɔ mäth kë yek dhaŋden. Alɛ wek we nyïïr akai, wek wɔ mäth kë yek dhaŋden. Island, bɛ̈ny de thiëër, nyanda weet ke week, atem de Biöör, atem de Biöör Juac. Arɛ̈ɛ̈k DJ Gali, Twin Production, 2022. Cï thör go, cï thör yökë, ë thör yöc Mabiöör Akuɔl ma. Akë cïn bäny yeu të cï nɛn kë ca pei. Aluel Jiëëŋ abï thök lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Aluel Garaŋ col bul ya ka bɔi lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Ca nyuɔɔth yiic abï thök lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Akë cïn bäny yeu të cï nɛn kë ca pei. Aluel Jiëëŋ abï thök lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Aluel Garaŋ col bul ya ka bɔi lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Ca nyuɔɔth yiic abï thök lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Akë cïn bäny yeu të cï nɛn kë ca pei. Aluel Jiëëŋ abï thök lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Aluel Garaŋ col bul ya ka bɔi lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Ca nyuɔɔth yiic abï thök lɛ̈ŋlɛ̈ŋ. Cɔk kuny kë ɣɔn media ku kua wïïr. Ke deŋ naŋ ɣɔn thɛɛr yen ë wai wä Nhialic, yïn ka yï määr wä ye. Cɔk kuny kë ɣɔn cï nyaŋ keer juany jam ŋö cä lɔ wɛɛr. Abï ka wä kuny raan abï pïïr wei kɛn. Ku rɛɛr awël ke yen ë nyiëth kaan ë biäk. Acïn kë theek kë liɛɛu wan thïn këriëëc wei. Na kɛn ë deet ke ɣɛn aruai we cul. Aye jin adiɛɛr wuɔŋ de anɔŋ piny weŋ, piny weŋ. Raan cï thiëëk piny an man ka ciëk nɔŋ an cï de weŋ. Ke yï bï rɔt na le wei, ke yï piath ya raan ŋaac, ke ba jɔɔk riɛm ei, ku ma läŋ de kuany aruɔɔc, yïn na tuuc ba thiɛɛi ye weŋ yeu. Nyan aŋeny na ka cï weŋ wuɔt, ka na kuny bï paan na jöŋ na dëŋ la diäŋ. Wä thiëëk juai wä kɔɔr kɔc nyan ku mec cɔɔl kɔc, a wä tiɛɛr ka dɔr bɛ̈ny. Ye nɔm koor ma tuŋ ya, a ye nɔm jë kaŋ arɔn pɛn. Ee, jin adiɛɛr wuɔŋ de, anɔŋ piny weŋ, piny weŋ. Raan cï thiëëk piny an man ka ciëk nɔŋ an cï de weŋ. Ke yï bï rɔt na le wei, ke yï piath ya raan ŋaac, ke ba jɔɔk riɛm ei, ku ma läŋ de kuany aruɔɔc, yïn na tuuc ba thiɛɛi ye weŋ yeu. Nyan aŋeny na ka cï weŋ wuɔt, ka na kuny bï paan na jöŋ na dëŋ la diäŋ. Wä thiëëk juai wä kɔɔr kɔc nyan ku mec cɔɔl kɔc, a wä tiɛɛr ka dɔr bɛ̈ny. Ye nɔm koor ma tuŋ ya, a ye nɔm jë kaŋ arɔn pɛn. Yïn ja bɛ̈i paan na ŋöŋ na dëŋ. Yïn rɔt juai na ŋöŋ na dëŋ. Piny ku wä tim lai ke, ku ba kuc piny de luɔn deŋ ku cieŋ ger kɔc. Panin thɛɛr aa yen ë nyɔɔny rin ke kɔc dït, yen ka bï wei athiɛɛi lic, piny diɛŋ awan, kun de kony dït, piny duk acäk cïn kë cï rot geer. Ë thiɛŋic, ba wec de kɔŋ ë juany jam nɔm de deŋ. Piny na wok de loi, ɣo yom nyande ku ne wec cäŋ. Ala baai dït, man aler, man apiɔl nyaŋ keek. Adu piny de tïï ne, ke töŋ keek, man awɔ yïn riöör abun ë thɔ̈k. Akuc ë leŋ ɛn pïïr ayɛn cɔt tïŋ. Ye rɔt juany daŋ nɔm de deŋ, piny du wan tem lai keek. Ku ba kuc piny de luɔn deŋ ku cieŋ ger kɔc. Panin thɛɛr aa yen ë nyɔɔny rin ke kɔc dït, yen ka bï wei athiɛɛi lic, piny diɛŋ awan, kun de kony dït, piny duk acäk cïn kë cï rot geer. Ë thiɛŋic, ba wec de kɔŋ ë juany jam nɔm de deŋ. Piny na wok piny de loi, ɣo yom nyande ku ne wec cäŋ. Ala baai dït, man aler, man apiɔl nyaŋ keek. Adu piny de tïï ne. Cɔl ayï lɔ̈ŋ. Lɛc ku dhɔɔk nyan ë Nyabärɛm ku Sak Jakop. Kë dït yïn wek gën, lɛ̈th akɔ̈n ku puɔ̈t de yom, ku man wec gɔt yïn Baba, aye wek ŋɔ̈th kï tɔ̈ kënë wook. Këdan ku gɔl yïn ku ka ku thön yïn. Ku yïn wok ŋäär të bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic, makuɔn cuk wan cïn yïn Nhialic, aŋot ke buk la yök në dɔ̈ɔ̈r. Nhialic kënë yïn, nyɔŋ de wëi yïn kɔc piŋ, yïn kɔc ku, aye kek, yïn kɔc yen kek na kɔn ku wɛl. Kääc kënë wok buk londan buk gɔl yïn, ku buk thön yïn rin wal kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cï bɛ̈n, we yok ke lor rin ke Happy Ladies. Group ë cɔl Happy Ladies, akun diäär cï röt piny. Wo cïn ater thok, wo cïn Bor, wo cïn Duk, wo cïn Tui, wo cïn Bargazal, wo cïn Ŋɔ̈k, ku cïn Nuɛɛr aliu thïn. We are happy because we kɔc cï röt gam. On behalf of Happy Ladies, kan ye cɔl Ati Tiŋ Makuɔl, an MC. My co-MC arɛ̈ɛ̈r piny tïtï, Adan Deŋ Dau. Kan tɔ̈ wok ëtënë, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, can cäk bɛ̈n, ku bäk nyuc wook. Na tääu yï nyin piny, ku ba wok caar, ke most of us we diäär thii. Ku kë ye wok wo cɔɔl, ee ye lueel tiŋ thii, aye tiŋ dït tɔ̈ yen ë kuɛɛt. So wek ke cɔɔl kek, ku bäk wok bɛ wɛ̈ɛ̈t. Na nɛŋ të yeku wuɔ̈ɔ̈c, ke raan tɔ̈ piny daai, yen ë daai raan cuɔl lɔ̈ɔ̈r. Wok wo tɔ̈ lɔ̈ɔ̈r ke wo ye diäär ke Happy Ladies, ku wek kɔc cï jɔ nyuc, wek ka daai wook. Na nɛŋ yeku wuɔ̈ɔ̈c, ka cuk many can bäk lɛ̈k wook. Akë ŋiɛc, ka yok ke tïŋ ai 99. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, group dan acï dɔc form, ku wo cï tɔ̈, cï raan cï jäl, ku cï raan cï gɔ̈t thïn. Ayan ë lueel, yen ë kën yan ë lueel, na nɛŋ ka yok ke wuɔ̈ɔ̈c, ke tök out of 100%. On behalf of Happy Ladies, ku wook ëbën, ka nhiaar ku wo cïn mäŋ, ka man kuɔn cï bɛ̈n. Aloi. Thank you so much. Wek ca leec diäär ke Happy Ladies. Ke wo bï la tueŋ program da, ke raan bä cɔɔl ë caretaker. Group ye wek ke tïŋ ë many rot ëman, bäny atɔ̈, man ë caretaker, apart from bäny. Ku caretaker ë ŋic nyin tiit. Aluel ë baba thiɔ̈k ka cïn raan bï bɛ̈n, wo ŋic caretaker, ke nyin tɔ̈ këdï. Ku kënë acï path. Bäk lɛ̈k Aleer, you're welcome, Athɔŋ. Ke muɔ̈th rin ke Happy Ladies. Raan kääc wën nhïïm aye cɔl Pak Lɛ̈ŋ Aleer Deŋ. Ee nyan ë Duɔ̈k Kerou, Cirka Dääu, Flower, nyan ë Duɔ̈k Kerou. Ku ɛn ee tiŋ kɔc ril yic arëtic. An tiŋ ŋa thɔ̈ɔ̈c nɔm de tem. An tiŋ Baidït. An tiŋ Aɛɛc Bor. Ku rin tään ke tënë, an ë caretaker. Ku rin cïn kaŋ ë tënë cɔl Athiɛɛi Dït Gɛ̈i. Ake ke rin kiäk kan cän kɔc thiëëc. So acï Nhialic acï ke nyuɔ̈th ɛn. Ban kɔc a thiëëc, that's why an caretaker. Ɛn an cä kun, but an ë lɔ̈ŋ kuakic, an nyan ë lɔ̈ŋ kuakic. Kë ba lueel në ye kööl kë cuɔp man nïïm, ee kë piɛth arëtic, acie kërac. Kë ba kɔn lueel malec, nɔŋ my sister, nɔŋ ëdän Ajäŋ, ee kë cï rɔt luɔ̈i yen aloi rɔt wun akɔ̈u, Ku atɔ̈ ke bï riëëc tënë wook, ee tiŋ wun paande. Yen acï nyin jäl. So, go le wun nhial, lueel an cï bï bɛ̈n. Ku wok yic rɛɛc, ku cï rɔt looi, ke raan lɔ ku päl ë dhaman thiin, ku wo dhiau yen. Na cï rɔt looi wun nhial, ku lɔ rɔt wään, ade wo cï pa, ku bï cuɔt ku bei. But wun looi wun nhial, ku cï wo kën lueel kënë, kënë paan ë Kenya, ku këdäŋ ku ca gɔl, ka wɛi ke lueel ala cï ben ë dhuɔ̈k ciëën, can ë wun nhial. So, ee kënë ka cï wo ke bɛ̈n, yɛn thïn ku loi ku. Ada wëi raanda, ku raan tɔ̈ ke wo ke tök, na ne kë nuan wook, ke wo jam. So, kënë ke wo apology gam. Kënë bä ɛn tënë, ka jal wɔ nïm. Ee ba bɛ̈n lueel, kënë mɛn wɔ nïm, në ye köölë. Thɛɛk awään cï lɔ, gurum kënë acuk looi puɔ̈u mïth awään looi corona looi rot, ënë gɔl wɔ gurum kënë. Na gɔlku, ka gɔlku ku wo liɛɛr tëdïc. Ku mɛnë, acï rɔt cuɔt, acï deer tënë kɔɔrku. Ku aŋoot, abï ŋot ke lɔŋ. Ku ye wok nhiaar, bï wɔ nïïm amäär thïn, ke cɔl tik, or raan, aye jam agut ë dhiɔp piny. So, acuku puɔ̈u, ku bï röt aa jam thïn, anɛŋ kë nuan ŋɛɛ, or nɛŋ këdun dak yïn, kï bär tënë, yïn bɛ̈n pol, ku yïn bï miɛt piɔ̈u ba yök. Acie wo mit piɔ̈u wo pɛ̈i, në bä mit piɔ̈u. But ayeku kɔɔr alë, ë kë cuk looi, bï aa miɛt piɔ̈u dak wo Junubin wodhie. Acie këda ke woi kɔc ëbɛ̈n tënë, agut kɔc tɔ̈ baai. Märkuɔn cï bɛ̈n, ku yakë nyïïn aɣeerkuɔ, we cuk lor rin ke Nhialic. Cï lueel wun thɛɛr kënë, anɔŋ din ca yaŋ yak ca, malec, abuk kɔɔr baden. Aye lɛ wo cïn atek thok, wo cie Bor, ku wo cie Tui, ku wo cie Duk. Ku kënë acuk bï ënɔŋ Ŋɔɔk, ku acuk bï ënɔŋ Barkazal, ee këda wo Junubin. Ee din Happy Ladies kënë. Ku jënë ɛn piɔ̈ny thïn jël lɔ raan tit, group ë cɔl Pakalɛŋ Alir. So, nin acɔl caretaker. Group jɔŋ bɛ̈n jɔŋ ageer miäk, kan wor ka cï geer, an caretaker. So, kë ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, we cuk ke loor, ku tënë ë të guɔ̈r wedhie, wo bï diɛɛr, agut ë thaŋdan bï wo kɔ̈ɔ̈c ëlë. Acan kë ye cɔl miɛt ë pïu aye luɔi yïn, acie luɔi yïn. Na nɛŋ këdun nɔn yïn, këdun lueel alë, lɔ̈ɔ̈r. Na lɔ kanitha, ku lɔ̈k kɔc ke yïn la, yen kë lë ba thɔ̈n wek Happy Ladies, yen ke wo röt cɔɔl aya. Rin acie rin kuɔ, aa rin ke Junubin, wo kɔc tɔ̈ tënë, alë ba lɛ̈k wek aya. Ku cak ke loor, na yak tɔ̈ kenë week, feel free, agut raan cï diɛɛr, abï diɛɛr ë köölë. My sister, Agum, yï ba cɔl my sister. Because wo ye diäär wodhie, yen ee raan diäär tëde. Anuan ɛn ë cä ba cɔl ɛn, yen ya le wïc thok wïc thok. Raan ben yen cɔl ba ɛn, Ahmed Majak ka ben lëu cɔl. So, wo mɛn ye wo diäär ë köölë, ba cɔl my sister, yï lääu, ba diɛɛr ë köölë wën wɔk. So, wo ye diɛɛr, wo wa tuɛny, wo ye cï raan cï diɛɛr, agut raan niɔp, diɛɛr yic. So, our MC, welcome. Ayeku lueel is not what we have, it's how we spend it. Cïn këdït tɔ̈ kenë wook, ku wën bï wook ëtënë, ee kë ye cɔl piɔ̈n mit, ee yïn këdu looi. Na kɔɔr ba piɔ̈n miɛt, you find a way, të bï në looi thïn, ku ba piɔ̈n miɛt. Kënë acie kuɛth, ku acie ŋïny kaŋda, yen bï wook të cït tënë. But we wanted the peace of mind, bï wook bɛ bɛ̈n ku be ku lim. We believe ni yen acie kë riääk tik ke moc ke bɛ̈ny. Also involve families, friends, ku jɔl aa neighbors. So acuk bɛ lueel kööl ë nhiëër, kööl dït cï la jɔŋ jɔŋ cï nɔm thiäŋ, abuk pan nɔm. Ku kööl bï wok jɔ ya free. Kën buk ku looi introduction, acan bï märkuɔ, bï ke wo ŋic rin, ku buku General Agum, buku bɛ ya cɔɔl, because I believe time day is almost up. Acï dɔc bɛ̈n wun thɛɛr, we apologize for that, mama. Wo wo nɛŋ cin mïth, ku wo liɛc, ku ba wo tïŋ. Introduction aba gɔl this table, ku bï microphone bï lɔ lɛ. Ee yen, we cak muɔ̈ɔ̈th, happy ladies, guest of honor, chief guest, high table. Wek nyïïr ade cï wedhie cak muɔ̈ɔ̈th, raan jam ënë, ade cɔl Acol Mayila. An nyan Bor, Bor County. Wan dï ka thɔɔc Baidït, Aŋakuei, ku Palek, my family. So, thank you so much. Ladies, what's your name? Ku cak kam rin kiɛ̈ cɔl Agɔt de Malual. So, ake rin kiɛ̈ kënë ku ma ladies. Wek cak muɔ̈th wek ladies. Në cɔk adhiëu, yen amuɔ̈c. Thank you. Piny lɔ bɛ̈ny, wek cak muɔ̈th bɛ̈n kaman, ya ladies new, ku ladies old. Piny cï ɛn cɔl Deborah Thiëŋ Biar. Ɛn nyan Aɣec Bor, kuan tïŋ na ŋɔdït. Yen Aɣec Bor, an cɔl Awuɔl Abdulmajid Pathuyith, an tïŋ Pathuyith. Wek amuɔ̈th wedhie, happy ladies ku kaman kuɔ. So, rin kiɛ̈ an cɔl John Mayɔm Kuɔl, an cɔl Pathuyith, kuan tïŋ na ŋɔdït. Wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n, ladies. Ɛn an cɔl Yɔm, Yɔm Aliɛr, Aliɛr, an tïŋ na ŋɔdït. Guest of honor, yen a chief guest, ku jɔ table de in general, wek cak muɔ̈th wedhie. Ɛn ë ke cï bɛ̈n thïn ya muɔ̈th. So ɛn a raan jam tënë, cɔl Acut, Acut. An kɔŋ Miss, bɛ̈n cï thïn. Yen Nhialic pïïr, wek cak muɔ̈th wedhie wek happy ladies, ku jɔ kaman kuɔn cï bɛ̈n. Wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n rin ke Nhialic, ɛn cɔl Abun Deŋ Amiɛt. An nyan cï kadä kuan tïŋ kɔn kɔn dït. An cɔl Nicole Thɔn. An nyan Bɔ̈. An nyan Tiŋ. Thok kuɔt ku jɔk lɛc. Wek cak muɔ̈th wën de wek kɔc cï kuɛɛr. Rin cän raan jam, cï raan cɔl Apajɔk, Apajɔk cɔl dɛ. An nyan Awulian, Pawɔi Princess. Ku yɛn acï thiaak kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, kë ba paan de Athɔn. Raan cɔl Gërɛŋ Makudït. Wek cak muɔ̈th wën wek happy ladies. Raan cɔl Gërɛŋ Makudït, an cï thiaak kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, an kë ba Pajɔk ë tïŋ wä. Our guest of honor and chief guest, ku jɔl a high table, wek cak muɔ̈th. Ɛn nyan Makɔu cï ka dïïr. Acɔl Dau Kuany Thiaak Pakëër nɔm. Wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n, wek kɔc cï bï kɔc mat guɔ, ku jɔl a police. An cɔl Akan Murgan, an cï dhil bän Tuic, ayuɛl. An cï thiaak Tuic, Papiöl. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek ca kek muɔ̈th, ka ye ke wek cï muɔ̈th ëbɛ̈n. Guest of honor, ku jɔl a chief guest, wek ca muɔ̈th, ama cï bɛ̈n në köölë. Kɔc wëi ye, ku kɔc ŋiɛc ye. Ɛn ë cɔl Nyandeŋ Awan Ajäŋ, adï mïth pan Tuic, ku Tuic kan adï, bï lïth kan adï. An cï bɛ jël, an cï thiaak Palek, Palek Bor County, Bor County. So, wek ca ke leec. Wa ku jɔn lɛc. Ke we atïŋ ka ŋa̱c ëtën. Aya lueel yɛn ë tiit ëkën. So mɛn aluan ɛn ba rin lueel ke ɛn raan wän tiit. So we cak leec, happy ladies. High table, we aa ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wa ku jɔn lɛc. Ke wo tɔ̈ tënë, aya nhiɛɛr piɔ̈u. Kööl thok ëbɛ̈n. Happy ladies, Nhialic kenë week. Këriëëc ëbɛ̈n apiɛth, kɔc cï nyuc piny ëbɛ̈n, an cï piɔ̈u miɛt, ku cï cieŋ apiɛth, këriëëc ëbɛ̈n ala piɛth. Matony ca muɔ̈th ya mɛn wän na. Rinkiɛ̈ cɔl aya Mabil Awer. An bɛ̈n pan cɔl Tuis. Nuak atuŋ diäk. Papa Mayual lɔ në Israel. Jɔ raan ɣaac tëmec arëët. An la bɛ̈n paan Bor, paan Athɔ̈ɔc. An tiŋ Baidït. An tiŋ wun cï tek. An ke tik adiën. Tiŋ rɔt yɔ̈ɔ̈k nhial. Ee yɛn bɛ̈n kënë, an cï piɛth yɛn Nhialic kenë week. Yɛn Mabil Awer kenë week. Rinkiɛ̈. An cɔl Athiëëŋ, Athiëëŋ Duɔ̈t. An athiëth ë Tuic. Na bɛ̈i Tuic ke, an athiëth payam dït cï lɔ luɛɛl. Na bɛ̈i lɔ luɛɛl ku bɛ̈i tei, an athiëth Ayual. Ku cï ya ba thiaak cï wek kɔc kuany thiaak payam dït cï China. An tïŋ kɔŋ ŋɔ̈r wun dït. Rinkiɛ̈ ka. Ke bɛ̈nydït. Ee yen, we cak muɔ̈th wek kɔc cï guiir. So, rinkiɛ̈ ke bä ke lueel. An ee cɔl Adau, Adau Deŋ Dau, an nyan Bakɔu tik adï. Kɔc cï thiaak kɔŋ ŋɔ̈r wun dït. Wun dït raan rɔt tɛ̈m en, lɛ̈ŋ akuëër. So, an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Okay, na raan kɛc tënë, an ee cɔl Ajɔk, Ajɔk Mabil, an nyan Luel, an nyan Flower. Wan cï jak ë tïmec arëët. An ee lɔ gök. So, an ee tiŋ Makuac Payam. Ke tënë, ke yɛn, ke MC, an cï honorable, acä lëu cɔl. Raan bä cɔɔl en, cän bï bï cɔɔl, ee deputy bɛ̈ny. Cän ba tɔ̈ löŋ thïn aŋic cɔɔl ë luɔi. Deputy bɛ̈ny, aye cɔɔl Akɔn Ajak, dan Akɔn, pan ë Gɔŋ, Kok Ruiir. Ë tiŋ wän man ë döŋ. Good evening. Rinkiɛ̈ ë cɔl Akuei, Akɔn Ajak Aruei. An kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r Paluel. Ku an tiŋ kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r Padɛi. An cï dhöŋ wok kɔc wën cï lɔ biic. So, ee ɛn ke deputy ë bɛ̈ny. Ku ke yen honorable yïn ca cɔɔl. Nimalize. Oh goodness. So, kɔc ye dït ke Happy Ladies cï bɛ̈n tënë wek, cakë welcome rin ke Happy Ladies. Ku wek kɔc thɛɛr tɔ̈ tënë wën thɛɛr ya dɛ̈. Ku jɔl a kaman kuɔn cï bɛ̈n, wek cukë welcome. Ee Tina Kiir Col, yen ke raan of this day today. Jɔt rɔt bä kɔc wek wek. Yen ë cuk leec arëtic. Wun lueel ë rin kuan acï lɔ bei, ku acï kë ca piŋ ye tiŋ payam dït cï lɔ ŋuɛ̈ɛ̈r wek ke. Yïn cï tëde paan duɔ̈ɔ̈r ca looi. Because bä kɔc lueel ku bä ke maan nïïm ku bä ke bɛ̈ɛ̈i të cït tënë. Anɔŋ kë cɔi ca looi. So yïn cuk leec ke wo Happy Ladies. Acï të bei bä la thïn wo cï gam. Ku wek ca ke leec wek de wek kɔc cï bɛ̈n. Thank you. Jam, atit, anɔŋ mïth ke ariɔl at happy, at birthday. Ku anɔŋ kɔc cath kënë atit en at the parking lot. And she was here by 2 sharp. So, kɔc ka cï ŋueny, so kɔc ku yen en chance bï jam. Ku bu jal lɔ jam, jɔl la kuma tem. Ee bɛ̈nydït arëët na cie bɛ̈ny diäär. Yen ë kuɔ bï jam ke tiŋ dɔŋ experience. Ku ë mafrut bï ke cök jam kuany ke guest of honor. Yen tënë acï pïu ka cï ke jua pïu kɔc yiic. Acï wɔ yen 200 dollar. Yeah. Ke her own capacity. So Nhialic kën wek abï ja bɛ bɛ̈n alë, en ke kaar ba lueel, pa can apiɛth kë cï raan kaam bï lueel ke tɔ̈ thïn bï piŋ. Nhialic kën wek. So kënë akɔɔr bä ke nyin tïït arëtic. Bä ke nyin tïït. Akutnɔm acän cï bï riääk, ku bä ke nyin tïït ë bɛ̈ɛ̈i kuɔn ë Adam. Akutnɔm ku cäk ye gam, ku we bï rëër ëtök cï man, yani, ë combination South Sudan, nyïïr këdäŋ, Jɔŋlei ëbɛ̈n man acïn raan liu. Fa thamkë, na yen naŋ raan na mushkila paande, ke we ye lɔ thïn bä ku mushkila la heldu. Ku acie kë bä lɔ biic, cie kë bä tɔ̈, ke ye kë tɔ̈ kɛm kuɔn, cie kë bɛ̈n bɛ̈n a jam. Can acï tiŋ lëu bï jam lɔ cïn mushkila paande ë lueth. Ku na nɔŋ mashakil ke tham keek, rin ka happy bï wek këriëëc bɛ̈n aa guum, ku bäk bɛ ciɛɛŋ apiɛth. Të ciɛɛŋ wek bɛ̈ɛ̈i kuɔn apiɛth, Ke kɔc kɔ̈k daai, abï kë ya lueel, wallahi, acuk aa kɔc happy acie luk mashakil, jal anaŋ mashakil bɛ̈i kuɔn yic. Duɔ̈n mashakil cɔl ye lɔ tueŋ arëët. Ɛn kë kaar ba lɛ̈k week, kë ya lueel thaa thok ëbɛ̈n, occasion yekë looi. Ca na wuɔi diäär, diäär arɛ̈ɛ̈r thaakit. Nɔŋ diäär wëu yök, ku nɔŋ diäär cie wëu yök. Ku kɔc aa rɛc bï kɔc lɔ thukul dït. Wek cï kë lɔ ku kuɛn. Ku wëu yen ke nhiëm ɣɔɔc, ku yen ke alath ɣɔɔc, ku yen ke manakir tääu, ku yen ke make up looi school fees. So thäm ku bäk lɔ thukul dït. Thukul acï ril. Yani, ënë ba dhöl tök primary, dhöl tök ku dhöl rou, ënë ba ke looi run tök. Na ye run adï kï cï dhöl diäk ku dhöl ŋuan, aca ke looi kï piööcë baai ëtɛ̈ɛ̈n. Na ye miäk kï cï dhöl dhïc ku dhöl dhetem, aca ke looi, na ye run adï kï nyuc. Ku lɔ secondary school. Na ye miäk, aba la jam atɔ̈ wën ëmɛn. Acïn guarantee. Can mony cï thiaak ëtɛ̈ɛ̈n, abu bɛ thiëc miäk, abu bɛ jɔt ënɔŋ tim jadid, ku naŋ yïn acï nɔm galam. Tiɛŋ ca looi. Ba mïthku ba ke muk ŋö? Piny ë ruöön ë moc abï këthiinda bɛ̈n, ku yïn bï këthiindu, ku la baai tueŋ. Lakë thukul, na ye run bɔ̈ ke ba piŋ, kɔc juëc wek tënë acï lɔ thukul. Ɛn serious arëët. Can ɛn aca tïŋ. Diäär acï time den wasted in Nairobi, ku acï time den wasted in Uganda. Ane jut nɔm ëtök wän wëndiɛ̈. Wɔ bï ke bɛ jɔt nɔm ëtök wän yen. Rɛɛc, woi mïth wek. Chances kuɔn atɔ̈. Thamkë, na nɔŋ këthiin ëbɛ̈n, lazim ba na këthiin ye tɔ̈ ke Kërtho, cakë wɔ piööcë ke baai. Na ye raan kën secondary school looi, ke them bï na piööc. Acie bul ke bï a cɔl ke diëër ke. Ha? Kɔɔr bäk ke bul, bï a bul graduation ku bɛ diëër nhial. So thamkë lakë thukul. Na ye door tɛ̈n ku bɛn bɛ̈n thiëc miäk ku luɛl diäär ke Happy Ladies, eeŋö cï ke looi ku bï lɛ̈k ka luel kuac ke la lɔ thukul yic. Ku we bä ke taap awan tɔ̈ Nairobi tënë. American atɔ̈ jama. Ku na week. Lakin, kamkë thukul, abï röt mat week. So thamkë, ke cɔl anɛ̈ acï bɔ̈. Ku ka kuɔny ya ka looi cak ye piny tënë Baraku. Ku thamkë, acï ke Happy Lady abac, thamkë, ku bäk looi piny wën yic, ku ye Happy Lady. Ye ku rut thaku, ke ne shilling dan thiinë. Yen ye cuan tënë ke kueth. Lon wek, wek kɔc ke Happy Lady. Na ye zaman ijaza, mïth akɔɔr bï ke piɔ̈ɔ̈c. Mïth aa diɛ̈ bul, bï mïth bï culture lɔ kɔɔr buk ke nyiic, ku bïk röt nyiic. Ku bï a looi ayï parent, raan anɔm mɛnhde, abï naŋ wën bï a yök, can bï a yen kɔc, abï mɛ̈r wei, abï culture da bï ke kuc. Thomku bï mïth kuɔ ciën mïth ke Australia, asa mïth Australia aca ke tïŋ man aa bul ayek diëër, acïn kë cï ke looi, aca ke kën raan ë guum wën mïth ke. Rɛ̈ɛ̈rkï ba cï ke bɛ̈n kuɔn wën mïth kuɔn. Ba ɛn acïn kë dït. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Mama Gum acuk leec, before bïn jäl, raan yen dhuëëŋ ë gurum yen ë lɔc, acie kë kɔc. Löny Happy Ladies acï löny moc. Yan kë ya koor arëët ë logoni, an, aye la daai ka ye diäär ke looi. Leadership den, ë muk mana Aɣɛu Deŋ Kudu. Ku jɔ ya mama Yär Gäk. Ka cï ke bï looi aa ta yïn bɛ̈n a jɔɔr bïk lɛɛr front. Ë tuŋ kë cï diäär looi. Dɛ̈t cïk looi, acï mïth bec, acï ke bɛ̈n a kuɔny. Bïk feeding, bïk ya thäl keek. So, ë vision wën a wën thär, ë big thing, acie small thing. Ku ka ca nhiaar bäk looi waya, ku bäk mɔ̈ɔ̈th thïn. So, ë kakë ke ka ke bɛ̈ɛ̈i an keek nɔŋ week. Aca ke nhiaar, ku ka ban ke contribution ya ba ya mat thïn, ku piɔ̈n ya bï ya tɔ̈ kenë week wherever you are. Ku ɣɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun kuaar, ku jɔŋ wun lɛc. Rin ke wun kuaar, ku jɔŋ wun lɛc. Happy Ladies. Ee group cï rɔt piŋ. Ɣɔn kuɛny ke group den, group ajuëc. So, wacï bï bɛ̈n, cï pagana man de ke wɔ bï ya member group duɔ̈n yic. So, wacï bï bɛ̈n ë group yic. Ku kënë nhiaar ku ë group yic, ee group kɔc cï rɔt piŋ. Kɔc tɔ̈ group yic acïn atek thok, ku ka nɔŋ ku duaar piɛth. Kiɛn kɔc woi wei aliu kën keek. Wacï bï bɛ̈n wäär wan yɔŋ adiɛɛr. Ku kɔc ëbɛ̈n aa jam kuet ya, ee cï gäk, ake kɔn ya. Kɔc cï jam ëbɛ̈n ëbɛ̈n, aca tïŋ ë ku duaar ë mïth ke kɔc bɛ̈i. So acï jam arëët, ku we ca leec ku abï thiëëc la tueŋ ë cï man ë cïn abï man tïŋ lueel. Anɔŋ dït thaar ku del ke group, sanduk atɔ̈. Ku everything aye lueel group yic acïn kë ye moony, ku acïn bäny, ku acïn ŋa. Acie group nɔŋ kë cï puɔ̈u pei. So yïn raan cï bɛ̈n thïn ya dɛ yï happy cï man ye. Ë rin ku cï ŋɔɔc jɔt röt yic. Cuku leec. Raan dɛ̈ buku yen chance ke ye jadid, our sister Akir. Ku Akir akaar bï ja bɛ̈n after kɔc thɛɛr ka wën tɔ̈ group yic tënë. Kɔc kerou, chance akën kɔc kerou, nyin tök aba yen nyïïr akɛckuɔ, because group anëk nyïïr, nyïïr, and they are happy to be here. Rinkiɛ, aca ke luel wën. An bï bɛ̈n, ee raan töŋ diäär ke Happy Ladies, atɔ̈ wën thɛɛr, man Malual, Acun Col Deŋ Arɔk. Wek ca ke muɔ̈th ëtɛ̈n. Happy Ladies, kaman kuɔn cï bɛ̈n tharabeth nɔm. An bï rin ke luel tueŋ. Raan kääc ëtɛ̈n ë cɔl Acut, Acun Col, an kɔɔr ŋuɔ̈t, paan Biöör wän tïŋ Duken. Yen acïn kë dït buk lueel, ku ka kɔc ke tɔ̈ thɛɛr. So kɔc ke pec bɛ̈n ke new members, ke ka bä ke leec, ku we welcome. Group dan kënë group ye kɔc aa feel free. So yeku nhiaar, acan ku ya tɔ̈ ke we unity, ku kɔc kɔ̈k kïn bɛ̈n ya däŋ, ku nɛ̈k piɔ̈ɔ̈th bäk bɛ̈n, ke we yok ke welcome. So, ɣɛn acïn kë dït ba lueel, pinyda cï cuɔl, thaa cï run aa ye thaa dhetem, ku acie wo lëu bï kɔc bɛ̈n bɛ gɔ̈ɔ̈r. So, wo lec Nhialic ëtɛ̈n cï wo ca col apiɛth, ku cuk pol apiɛth, ku wo ca dhuk ciëën pial guɔ̈p, ku bï Nhialic wo bɛ mään yïn ya dɛ̈n thaade. Ku bɛ̈n ba yöök raan kënë kɔn de, acie rɛ̈ɛ̈cde, ke cï Nhialic bï yöök. So, we ya ke lëu ëtɛ̈n, we ya ke welcome new members. Märkë kaman kuɔn cï bɛ̈n, we ya ke lec ëtɛ̈n, we bï dhuk ciëën pial guɔ̈p, Nhialic bï yöök. Now, raan bï bɛ̈n, our sister, Athiam Kulo, wo, ku ca lëu luny group la cï luny wo. So maybe acï wo thɔ̈ɔ̈ŋ wo piɛth ɛn, cï thiaak, and she decided can bï wok join. Raan yen alëu bï rɔt thiëëc ku lueel, yeŋö cï en Akir a wo welcome song, acie wɛ̈t wo wodhie, but anëŋ kë yen ŋɛk leec at that time. Yen acï tääu wään, jël en pan US, go lueel diäär ke Happy Ladies anhiaar, acan, ku lueel töny ë thaar ë wëu kedï. Goku jɔ lueel nyan go lɛt gäl ë tik adï, cause tik ë abï töny ë ya tik. Kiir. Majuɔ̈ɔ̈r wut kul kut. Gal acï ben. Ke raan ë yaŋ ama dɛɛdɛ. Aya man aya bɛ̈n aya. Kë yïn athɔ̈r akɔny de lɔ wën de kuɔr akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Ayen yen ë keny col ban ë wɔ dui. Ya yen yen ë kuɔr aŋui. Ban wɔ riaal yïn athɔ̈r akɔny da nɔ̈k wën de kuɔr akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Thiëëc hallelujah. Wek ca ke muɔ̈th ke happy ladies. Acïn kë ba lueel, like, every time. But jɔ kɔc wën nïm ake kan kɔc ba nïm like this before. But today, I don't know because of you guys. Ku acïn kë ya tïŋ ba lueel, but thank you. Ku alɛɛc de ca piŋ, acïn raan la yïn bï wël bï wël lɛc kë wɛ̈t amuɔ̈n. Kɔc aa bï ŋot ke bɔ̈. Ee first time ba lueel wei. Ka juëc aa bï ŋot ke buk lueel cï man ke wok aa, cïn kë lueel looi create kë cïn kë lëu bï looi. So, ë miɛt piɔ̈u ë ja dɔm, ku acïn dï ba, my first time ba lueel wei nïm, ku acïn kë lëu ba tïŋ ba lëu ba wei nïm. Aa wek aa bï ke looi first, can nɔŋ kɔc kɔ̈k kek kɔc kɔ̈k kɔc kek wei. So, ba yï we ja ŋiɛc math, ku man riɛl ɛn bï röt tɔ̈ math. Kaman piɛth bɛ̈n ë cï ku pɛɛr apiny cï ku bɛ̈n ë jiëc ku ja bɛ̈n ë man. So, acïn kë ba la thïn, acïn adɛ̈ŋ nɔm ku wa, adɛ̈ŋ nɔm thïn. Ka muk ka jɔ tɛ̈n, ba la jɔ tɛ̈n. Thank you. Jɛn jɔ luɔi. Tɛ̈n ɛn bï. So, ale ba lueel malec can cuk guɔ ben wek ke këdäŋ da, but an abï kɔc tiɛŋ wec de ku cïn bï jɔ kɔc tënë. Ku ja rëër piny kë cï, so wek kaman ëbɛ̈n. So piath ba kɔc tiɛŋ wec duku. So wɔ ku so acie kënë cuk mat. So akër atɔ̈ US, ku an atɔ̈ Kakuma. So guɔ dai tënë nyin, guɔ pïl ë dï guɔ ke tïŋ, the way ke ka ke lɔ thïn guɔ nhiaar. Guɔ ke guɔ nhiaar ba lɔ ke tïŋ ya. Ku je bɛ̈n guɔ bï lë yɛn guɔ lë lë dëŋ tɔ̈ abiö. So piath ba röt kɔn piny nhiaar, ba dan ë jɔ tiaŋ. An cï na bï tɔ̈, ë mun. Ee, yen apiɛth, an ë cï riɔ̈c ë nyiɛth, ye kë cï bɛ̈n wïc nɔm ba ke ba tɔ̈. So, mony diɛ̈ cɔl Atöŋ, Atöŋ Tɔ̈ɔ̈r. Kɔc wään pei bɛ̈n ë group dai, newcomers, aa ke bï röt jɔt, ku bï ke wo thiëëc, bï ke wo luɔi wek. Thank you. Maŋka piɛth, can kɔc ë bɛ̈n aa kɔc jɔt. Thank you, Athum. Ee yen, we cak leec wek kɔc cï mɛ̈r wo yiic. So aden cï bɛ̈n wo yiic, aden dït arëët. Aca aden koor. So we cuk leec, ku yeku ŋɔ̈ɔ̈th ɛn kɔc kɔ̈k abï bɛ̈n ë group lääu nɔm, ë raan bɔ̈ thïn ë kɔɔr. So kë buk looi man ë raan bï bɛ̈n, ee our sister, Acol Mayila. Ee yen athiɛɛn Nhialic. We cak muɔ̈th happy ladies, kamaan bɔ̈. We cuk welcome wedhie, kɔc cï dïr. An cï raan cï dït, an cï nɔŋ 1 year, an cï nɔŋ ruɔ̈ɔ̈n tënë. Na cï an cɔɔl, an cï luɔi rɛɛc, an ë dɛ̈t tënë miɛt piɔ̈u. Ke yen kë ba lɛ̈k week, nyɔk thar can akɔɔr lueel, ku aba dhiɛl lueel. Miɛt piɔ̈u raan yïn ke happiness du yïn ke create. Acïn raan ye tiit bï raan ë cam mit piɔ̈u. Yen ke tɛ̈n dɛɛtë, ka juëc ë thël piny nɔm ë kɔc liääp cï man ë cïn mama dai lueel, ke raan dït ë baai, ku cïn yïn awai. Adɔŋ acï ke experience baai, ku anɔŋ acï ke experience ë piny nɔm. Baŋ akuma ku community. Ë wɛ̈ɛ̈r en ke wɛ̈ɛ̈r lɔ ba lueel, wɛ̈ɛ̈r nyïïr ke Happy Ladies ku ë diäär. Ë buk piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku bï group de bï ya unity. Ë mix, acïn gabila. But tɔ̈ cï tɔ̈ cïn wä tɔ̈. Panda man ë tek jiɛɛm wä ke wäär ë la yiëk yiëk, lakin ku mɛn Happy Ladies. Cï raan cï ŋɛk gurur. So an mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ku an proud. Ë ye cï nyïïr ake cï luel thïn ya. Ku ate ku wai diäär moc. Amiɛt ma jak ke kënë, ke mama dië, kën ke tiam wai dië. Yen en ke kɔn bɛ̈n, ke tɔ̈ ke dïn tïtï, ke kɔn amama den. Wɔ kɔn bɛ̈n, bɛ ya ke tiam wai dië cï lu cath tök. Lɔ ba ya tɔ̈ wën yen akɔl wɛɛr. Ku cu nyiɛc cath ya ke cän guum ë guum piɛth, ë guum miɛt piɔ̈u. Ku ë guum kɔc cï röt piŋ. Ku wai proud, ku wai Happy Ladies, ku ya tɔ̈ tënë. So kën kë bï dhiɛc ke lueel wai nyïthii, pïïr acie thök, na ye raan nɔŋ pïïr thïn ë dɔn thïn, ke wɛ̈ɛ̈r kek ŋic cï lueel. Ma lɛc na ŋic raan wɔk lueel ka lueel ake tɔ̈ col thukul yic. Lakin ë ya tɛɛr, nɔŋ kɔc juëc ë tɔ̈ kënë ë, cï man tɔ̈ tiɔm mɔc ë ya ma bï tɔ̈, ca Deŋ Awai kɔk kɔdië. Ë bï tɔ̈ tï wan ma tï man acueer, atɔ̈ thukul yic. Ku apiɛc dït ku ë lɔ thukul wäär ke liac. The same na kɔc juëc kɔ̈k, tham ke buk na ku luui ku röt. Ago ku ya nyuɔɔth na kuc ku bï lɛ̈k röt, cän man bï wɔɔk, ani bï raan de lueel, "Ah, diäär ke Nairobi," no. Ë buk röt bɛ abï encourage. Diäär ku cï raan ke baŋ athɔɔc community. Abɛ̈n ku yen ka wën bï bɛ̈n. So we cuk welcome, but I will walk. Maybe ba rin ke bɛ dhuɔ̈k piny, wën ka nïm thiëëk. Wën ba ne jɔ ma me den biaar, ka ber ma jak. Ë den biaar den biaar. Anyuth tiŋ dök, kuɛn ke mamada. So kënë, wɔ luk bï cak wïya, Nhialic awïya tɔ̈ kën wɔ, ke cï kɔc cïn kɔc. Ë dït unity, raan ë cie wɔ, ë mony kɔŋ wɔ, wa cï cï cä en, aye kuan nhial arëët, na nɔŋ kër miɛt piɔ̈u ke ka ke bï dït liac tɔ̈. So we ca ke leec. Ke yen gɔk tɔ tueŋ acï lëbë yöt të cɔɔr piny bɛ nyɔɔc cak. Gɔŋ pan Bor ku gɔŋ Arɔl ku gɔŋ bɛ̈ɛ̈i piny wei. Gɔk Amerika, Victoria Lier, Deŋ Mawak. Pande gɔk anyï luɔi ku riɛɛr panden buŋ, de gɔk aŋaat tueŋ tiɔp ku kɔc dhïn. Jam piɛth ë kɔc cï kaŋ, nɔm den tak aröök piny nɔm cï cabaka. Piny nɔm adït kɔc cïn tënë piath awär juɔ̈ɔ̈r kɔ̈k. Jam piɛth ë cum atɔ̈ gɔ̈k, tiam akɛn cï la bä dɔl, ca cum amusumar, ke ye piɔn ë raan kɔɔr, piny nɔm atɔ̈ ke kɔn anyï de ku köl nya. Yöŋ liu ke pal athöny pan ë wuɔi nhial. Acïn kë daŋ ma kuac, piny nɔm aya nhiar awɛɛth, ku woŋ ku nyan puɔth, ku kek ka ye tɔ gɔ̈k. Ɛn cïn piɔ̈n de miɛr piɛthduɔn. Nyande Island ku nyin sukar wa. Ke wuɔth thïn ke thuɔŋ aya cï malaika, kë la jiŋ la ca la kë lɔ de baai. Piath de ka bï tɔ tueŋ wa go, aler piɔ̈u ka cï ciɛɛr ku gɔmɔr. Le ca bï thok aga ke cï bï lë deŋɔ, mɛn de juɔr gɔk awar yï Simba ku Diamond. Nyande Island ku nyin sukar wa. Ke wuɔth thïn ke thuɔŋ aya cï malaika, kë la jiŋ la ca la kë lɔ de baai. Piath de ka bï tɔ tueŋ wa go, aler piɔ̈u ka cï ciɛɛr ku gɔmɔr. Le ca bï thok aga ke cï bï lë deŋɔ, mɛn de juɔr gɔk awar yï Simba ku Diamond. Piny ke piɔ̈n diɛk aya lar wun a piny, ma piny da rek ka le yere. Piɛnde tak ka tök aga ka kï rɔt kaŋ wuɔc. Ku tɛ̈rɛɛr cï mɛn thɛɛr ɣɔn ë ric ë tuɔl ë cï riny wään. Ë jur ë këde looi ka nɔm piɔ̈u adɔt acie lɔɔc ku wɛɛi piny acie jɔŋ ku bï thök ë yɛn. Tïŋ yar ë wɔŋ aliu pan kɔ̈k lë ma dhëŋ acie jam bäth. Ku dut acie dït në raan bï në gäi aköl bï në kɔc yɔr adu. Wun de juɔr kɔ̈k acäŋ tuŋ de piny cuɛi këër. Pan ë baai Bor arɔt gɔl ë gɔk. Madiŋ ë ŋen aŋö ke tiɔm ë Madiŋ. Du cieŋ taken yakë theek, ake wa ye dit në raan cï piɔ̈u gal, raan cï nhiar aköl ë tɔŋ. Kë cie dhuk cɛn ye kɔ̈u piɔn wut juɔ̈ɔ̈r gɔ̈k ayɛn cï nhiaar. Nyande Island ku nyin ë thukɔl, kë puɔth thïn ke thöŋ aya cï malaika, kë la cïm la cä la cä lɔ̈m de baai. Piath de ka bï tɔ̈ tueŋ wär go, aɣer piɔ̈u ka cï Award. Bye. Ajuëc Maker Gurwäl, nyan Payuɛl, nyan Aköötec. Diöör ë rɔt dhïc ë, ŋu ya diöör ë duk, duk cieŋ alaŋ ë kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wuɔl. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Diöör ë rɔt dhïc ë, ŋu ya diöör ë duk, duk cieŋ alaŋ ë kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wuɔl. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. So, ɛn ë new, të nɔŋ kɔc ke Happy Ladies. Cän zaman kun aliep group. Ɛn ë tääu tui kïn ke cï ɛn duëër. Ku ɛn ë na tɔ̈. Ku yen ka kën abɛ̈n ca bɔ̈. So na ye wään jakë fan, jakë looi ke ɛn, ɛn ë raan fan arëdït. Cän ye de mɛn ke luel ɛn ka cï ke wuleng. So na kɔc kɔ̈k acï ke wuleng atɔ̈ wut yic ëtɛ̈ɛ̈n. Ku kënë ke piny, so na ne ka juëc cï ben piny nɔm abɔ̈ ke ke röt ya kënë ka kë ca bɛ̈n piny, ku acie ka paan ë ye. So kënë ke kë ca bɛ̈n piny, ku an mit piɔ̈u në ye köölë. Kɔc cï gurum kënë cïkï liep thok. Ku mit kɔc piɔ̈ɔ̈th thïn, ku fan ye looi thïn, so yen ka ca bɛ̈n ye köölë. So ɛn cie tiŋ thii ye rɔt nou, ɛn katikati. Aye kɔc duɔ̈n ke lueel an tɔ̈ katikati. Between yes or no. So yen ke kë tääu thïn ka. So ɛn cï piɔ̈u miɛt ye köölë, aye ku bäk piɔ̈ɔ̈th amiɛt, ku piɔ̈ɔ̈th amiɛt bɛ̈i wɔ yic yen, cï man ye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Can ayuk piɔ̈u bɛ̈n miɛt ëtënë na le cï ku wut wɔ thok, ke raan wala kɔ̈k. So kënë acie biak. So I hope ku piɔ̈ɔ̈th amiɛt ëtënë ku mit ku piɔ̈ɔ̈th bɛ̈i wɔ yic. So we cak lec an cie jam arëët kɔc nïïm, ku Nhialic kenë week. Hey, thank you, I am out. Athiɛɛn ë römdït, wɔ cï Nhialic leec, ka cï ke yiɛ̈n wɔk. Rin cä an ke nyan nhial. An ë nyan ë jëtë. Ku an tiŋ paan Athɔ̈ɔ̈c, an tiŋ paan Jɔlë. Yen ke tëde. Na yen ye kurtha piny ë duɔ̈k abak thiin ye lueel, ke we cak leec nyïthii, we cak leec ë man luɔi. An kën guɔ̈p bï riɔ̈ɔ̈c në jɔn an ë la bɛ̈n të pei. Na la bɛ̈n të pei, ke lueel an ë wɔ cɔl ke, ke Yar Bɔl acï lëu bï jal ëtök. yen ke kë can ɛn, gɔl kë tɛ̈m thïn, gɔl kën bï lueel an, bï kɔn jäl la baai, ba rɔt la juiir, ba ŋö la looi. Kën bï looi. Ku kë yen ya wäc, dɔm wɔ ku gam wek ke malec. Nhialiu ɛn, ku aman aliu, ku yär atɔ̈ ka dït ayimden ben bɛ̈n, ë kɔɔr bï dɔc bɛ̈n. Ku wɔ liu, go jäl nuan bï lony dhöl ëdë yetök. Lë buk luel ke malec a wɔ ka yär gɔ̈k. Ku acie yär ë gääu, yär ë cï ayimduɔ̈n ë cï riɔ̈u. Pälkë wɔ ke ya wäc dɔm wɔk, ku Nhialic kenë week. Wek nyïïn lakë tueŋ wën ë cin piɛth. Ën abɔ̈ ku dɛɛi ku cï man wɔɔk. Ë këdun ë kën cï riɛm döök, ke bɛ̈n ë kën ye jam, ë kën ye jam, ë kën ye jam. Ku acïn raan ë thok la yiëk wei, ayï yök kën ye jam wël piɛth ëbɛ̈n. Yïn lɔ ba bɛ gäi dhal, ba bɛ yï riɔ̈ɔ̈c yïn raan yï dhïth meth cï wɔɔk. Acan wek cï käŋ bɛ nyic alɔ wek cï bɛ ɣet. Acie cän lɛc wek täk ke nyïïn. But dɛ̈t kë röt, të len kaman, kamera, të len ye lieu nyin ë dhaman de nhial, ke wek dɛ̈t kë röt ë jamduɔ̈n. Jamduɔ̈n ayen raan wël kuany, kuɛny, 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 të ye wël piɛth ëbɛ̈n. Nyïïn thii cak tɔ̈ aya. Ku na bä gɛ̈r ë cen kek rac. Akutnɔm aye kur nɔm thïn. Ku man cï wɔ bɛ̈n thïn nɔm, kënë wɔ thïn. Ku acïn kërɛɛc looi thïn ë pol ë miɛt piɔ̈u. Ku kë yen wɔ duɔ̈r ciëk bɔ̈ thïn. Ku gur röt wei, yen ke cieŋ riɔ̈ɔ̈k. Ku can ba lueel në amer, ba cak ë cak yï wään, ke loi thïn ënë, ku acä kur ye nyin. Ke an, ke ye jäl riɔ̈ɔ̈k ë cieŋ. Akɔn na ye kë cï ŋɛk cuk wec adï, ë ka lɛ̈k yen. Ku na le wok kë cïn ke lël ŋadï. Yen ke cieŋ cä yen raan dë, ke kënë yïn pït rɔt, ku dam rɔt dodu, ka ku nɔm ë riääk. Mɔ̈kku wecin thïn ku Nhialic ago kony, wek cä ke lec ë ke wun ku wäär ku jɔl ku lec. Yen ke cam, yen, cï bɛ nyin wei. Aka yen ke tik bɛ pial ë ma, yen miɛt piɔ̈u cï man miɛt yïn piɔ̈u thɛɛr. Acie kɔn bɛ juëc raan ë. Acï bɛ̈ny ya cɔɔl wun ku lueel ë dɛ̈, na de la rɛ̈n cïn kuɔ bɛ̈n wën yen. Ɛn bï jal bï nyan nhial man jam na na de ku wek puɔ̈k wecin thïn. Ca lueel ai, col mɔk ca kën mɛɛth ɣɔn, ku mɛɛth ë bol en baba cï ŋak yïn tïŋ wël en ku yï cït thïn. So kë ba lɛ̈k week, alɛ̈k amuɔ̈k wecin ë kë piɛth cä looi, këduɔ̈n abï aa dööc ë ka bï daŋ kääŋ miɛc cï dum. Wecin kë piɛth acï looi arëët wei duɔ̈ɔ̈r. Ku nyin athööc, ku nyin duk, ku nyin gɔ̈u, acä man nɔm. So wecin atek thok. Wek cï ya kuan Kërtho. Cï ya ku bï ya cï lueel wei. Alueel ka ɣöö cï rut kuan ku cï. Yen të duɔ̈n aa ɣɔr alääu nɔm cï Nhialic aa thɔ̈ɔ̈c. So ka thiëëk rɛ̈n cï piɔl acuɔ̈ri. Acï të dï bɛ̈n ye thïn jam dɔman ë lɔ. Ee bɛ̈nyda ke bï kɔ̈k. Ku rin ciɛɛn ë cɔl man Michael. Ɛn ë nyan Baidït. Ku bɛ̈n ye Michael cuɛi kuɛn ë jam thiaak jal ë. An tiŋ Athööc, ku ɛn tiŋ Abuɔdït. So, yɛn Buɔl ë tiam muɔcdït, ku Nyaŋ ë tiam muɔcdït. So, wɔ ke wɔ tiam muɔcda, wek cä ke leec rin ke wun kuan. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th luɛɛl ayï mac cä këriëëc ëbɛ̈n aye gɔl athiɛɛi Nhialic pïïr, wɔ ye gɔl pïïr wadhia. Kë cɔl mat yen ke kë yen ë piny tiaam, yen ke kë thäär ë cuɔr gɔ̈k kɛ̈ŋ, alë wɔdun amɔm ë wɔdun ë gɔl lueer, tɔŋdït dany ë dï kɔc mat tök, yek tök looi ke ka ye kɔc piny tiaam. Lɔŋda nɔm 14, Kolnyaŋ Makuac, Kuɔny Adek Makuac, Juɔr Gɔ̈k, yen ke kɔn tuec baai Bor piny Jɔŋlei. Kë jɔn mat, yen ke kë yen ë piny tiaam, yen ke kë thäär Juɔr Gɔ̈k, yen ka liu wɔɔdun amɔm ë guɔdun ë bä luɛɛl. Tɔŋdït dany ë dik kɔc mat tök, ku yek tök looi, ke ka ye kɔc piny tiaam. Lɔŋda nɔm 14, Kolnyaŋ Makuac, Kuɔny Adek Makuac, Juɔr Gɔ̈k, yen ke kɔn tuec baai Bor piny Jɔŋlei. Juɔr ɣɔn Garaŋ dhiu, Garaŋ dhïn thɔn, tiɔm Kuɔl Col, ke Deŋ Acol, Kuɔl ir leek bɛ̈i dɔ̈ɔ̈r, tiɔm Ŋɔŋ Majuɔ̈ɔ̈r. Juɔr ɣɔn Garaŋ dhiu, Garaŋ dhïn thɔn, tiɔm Kuɔl Col, ke Deŋ Acol, Kuɔl ir leek bɛ̈i dɔ̈ɔ̈r, tiɔm Ŋɔŋ Majuɔ̈ɔ̈r, bɛ̈i dɔ̈ɔ̈r, tiɔm na yɔm dɔ̈ɔ̈r. Martha le Adim, an nyan Golden Girl. Kɔc ë jɔ thiaak paan Athɔ̈ɔ̈c ë Jalle. Yen ka dï jɛn a thiaak tïŋ. So, ɛn an piɔ̈u jɔl bï ɣɛn ë kɔc aka cï wec ëtɛ̈ɛ̈n. Wala piɔ̈u yï bï piɔ̈ɔ̈th cak looi nhial bï wɔ tënë. Acuk cɔl ë yeda peenda looi këdo ma party da. Acuk nyic nana de ke Valentine Day duɔ̈n yen cak jäl tääu. Ka man bäk jäl tääu de 25 de pɛɛi rou. Duëë kë duɔ̈n looi thïn. Aya ku nɔm piɛth aya ŋic nɔm bäk Eldoret atɔ̈ kënë keek. Aya luel aca kan tïŋ aya ŋic TV nyan ku cï kë duɔ̈n aya ŋic aya looi wäär. Thaŋ wäär ya thaŋ pɛɛi cï rou pɛɛi tök tɛ̈n ë wek kë duɔ̈n aya looi. Ku na pɛɛi bï ye wek looi ku na ca bï rɔt ca bɛ bɛ̈i de 25 ke kööl yïn wek cuk ke leec. Aca luel wun wɔ ke mar kɔc cɔɔl bï wɔ bï jäl. Ee ye cï wɔ cï ben a kɔc ke rem wɔ kɔc ke rem wäär. Wɔ lë bï wɔ le cäŋ nyïïr, nyïïr aye luel anyïïr lë ku buɔ̈n tök. Ye ya buɔ̈n tök yïn, ke buɔ̈n tök bï nyïïr mat wäär yï ke rëër ku thar ë bï mat ku bï rëër cï man yï wek rëër tënë. Ku bï mɛɛn ë alɛ̈k akɛn cie liääm nɔm ka liu ŋɛk ke ye nɔm. So cak cäŋ duɔ̈n jɔ piɛth. Wek cï röt liääp ëmën, wek ye thuɔɔk ke kuɛɛt ëbɛ̈n, wek cie community tök. Wek cï röt liääp, wek ke bï la yic ëbɛ̈n. So cak cäŋ duɔ̈n jɔ la tueŋ ke buk lɛ̈k wek mïth. Ka cï ka wun cï ke lɛ̈k wek tueŋ, a wël unity aye looi, ku nɔŋ kë ben unity nyiëëc ëna, de ka naŋ kë cï kɔɔr ke luɔi unity de. Cak unity duɔ̈n la tueŋ. Ku luɔi kë ben ye nyin ëna de ke unity ca cuɔth aba looi, ye gal ke ke wël liu, ku kɔc juëc ala ke bɔ̈ thïn ëmën. Acï ŋiɛn aya ku nɔm piɛth. Cï man cï wɔ kɔc thïn ë kööl aluel acï. Apɛlɛ dït ye cɔl wun. Apɛlɛ dït. Ala mär kek ala ka la thïn ake ka jam thïn. So cie kë piɛth arëët yic. Ku wäär yï wek duɔl lɔ wä ciel. Ayuku tɔ̈ ŋiɛn ë thɛi ë kënë nyal thii röm thii ë këde la looi thii. Ku wɔ cï bɛ̈n thïn ë kööl acan aca cuɔth aya kë piɛth. So wɔ la piɔ̈ɔ̈th yï ku wɔ ke bɔ̈ wɔ kuath bɛ̈ny. Bɛ̈ny ya Bol ë cï cɔɔl, Amer Majak, ke na dɛn a jiɛɛm akudiɔm. Na cï ye cɔɔl ka Bol ajiɛth, na cï lɛ̈k week, ka wɔ ka ke gäk week. Wɔ ke cï la kanitha. Aka ca lueel ëtënë ku luɛl acï yak lɛn cieŋ a lɛn thith ke kïn kuan lɛn thith kuan luɛl ageer cän nyïïr thii ka thɔ̈ɔ̈ŋ ke yum mama. Ë ke piɔ̈ɔ̈th. Wɔ ka bɛ̈ny gɔ̈ɔ̈r malec. Wɔ ka ye gɔ̈ɔ̈r wɔ ke bɔ̈, ku bɔ̈ ku yök ku wul ke kany nyal ë piɔ̈u riɔ̈ɔ̈k arëët cän acï lueel cän a cɔɔl thïn abï nyïïr thii ke lööm cï ka cak dhɔl thok. Ku yïk nyïïr akëc kuɔ. Yen ka cï wɔ röt dhiël ë man thiɔ̈k, wɔ ka buɔt agaai ke ŋa, wɔ ka buɔt agaai ke bɛ̈ny. So wɔ ka cath bɛ̈ny. Na cuk tɔ ye cuk tënë, ke ka cï bɔ̈, cï lëu bɛ̈n wei. Na cuk cath yen ë thaak wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, wɔ cak nɔm wën acuk nhiaaric. Cän bï ya looi thaak thok bɛ̈n, na yak wɔ cɔɔl wɔ bï ya rɛɛc, wɔ bï ya bɛ̈n. So ɛn an ba thok lieu atök, an ca thok lieu alip ke rou aku. So yen ke ca looi kën ku ka ba ke ja ye ma man de. Ca wɔ ka ba ko jin ku ya ca ku man wa bi man de yen we, de yen we. Ka ka jam ke piɔ̈u miɛt can ka thok lieu aku mun duɔ̈n yic. Aku ku ye thaada miɛt ku ber ye looi këda de kuan de thil guɔ tääu. Bï ku miɛt piɔ̈u can aca miɛt man de yen piɔ̈u miɛt acie de naŋ ka wën ke Loi ke thïn ëtënë miɛt piɔ̈u, bï kɔc röt bï wɛɛc bï piɔ̈u miɛt ë thaal, ku miɛt piɔ̈u en ka yen piny ciëŋ kërac ku këpiɛth aa yen liääp. Ku miɛt piɔ̈u acï ye puɔ̈l. So wek ca ke leec, cïn të dït bän ke thïn, an cï kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wanda kɔŋ arë thɔŋ pɔn abël wël. Baye pan bɛ̈ny. Thɔŋ pan limeri. Baye pan bɛ̈ny. Dït kɔŋ arë thɔŋ pɔn abël wël. Baye pan bɛ̈ny. Thɔŋ pan limeri. Baye pan bɛ̈ny. Wunda kɔŋ arë ya la ma thiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋ arë cïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wundït akën jal bɛ̈ny nyin tök. Wundït akɔŋɔɔr ya la ma thiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋɔɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wundït akën jal bɛ̈ny nyin tök. Wundït akɔŋɔɔr athɔŋ pɔn abël wël. Baye pan bɛ̈ny. Thɔŋ pan limeri. Baye pan bɛ̈ny. Wundït akɔŋɔɔr athɔŋ pɔn abël wël. Baye pan bɛ̈ny. Thɔŋ pan limeri. Baye pan bɛ̈ny. Wunda kɔŋɔɔr ya la ma thiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋɔɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wundït akën jal bɛ̈ny nyin tök. Wundït akɔŋɔɔr ya la Kɔc kuan cï ɣa tɔ̈ piny tënë dhil ba lɛ̈k den ya dhiöl. Panden cïr kedhie, panden ë lual, pan ye dït diäk piath. Ye tik amuk aŋuɛm dït. Dɛ̈ kuai alɔŋ many ye, wo ka ye duɔ̈ɔ̈r ë piny, wo ka ye. Ye tik ë wun rɛɛc de, wun rɛɛc de, ama ye wo ka kuany nyan wät. Alɛ adhiöl alɛ. Nhialic pïïr, rin ke acak lueel wën, kë tueŋ. Miɛt rɔt piɔ̈u, aa kɔc dït yen cak bɛ tïŋ. Aba gual aba jɔɔk. Aba jɔɔk acï ruɛn de wën acï kueen. Ku ruɛn ya tïŋ ke muhim të rɛɛn. Adäŋ thuc dut. Acï wo dhiëth kɔc. Ku ke tiŋ dït na bï wël tën ke wek ka cï ke cï raan ke tïŋ. Ke tiŋ wën ka wo cï wo ciɛɛn, ke wo padɔl. Gäräŋ yen mony de wën ë le, ë raan piɛth. Awo, because apiɛth ba mɛn kuc ba nhiëër kë piɛth. So thank you, Bajɔɔk. Diäk ë wɛ̈t thii wën cï bɛ̈n ëbën, diäk moc kï, ku nyïïr ë kackië, ku kɔc ruääi kenë ɛn, cï man my sister ca bɛ̈n ku tïŋ ke nyan mal ënë, ke ɛn alec Nhialic. Ka cï kakë, ku kɛn bɛ̈n tïŋ yïn cï lë ba raan ruɛ̈n ba yök. So we wedhie, ye raan ruääi kenë ɛn, ye raan cï ruääi kenë ɛn, ku ca bɛ̈n tïŋ for the first time, ke ɛn alec Nhialic, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ë tök. Kënë rɛɛnde, ë raan cɔl Amɛr Majaŋ Nhial. Amɛr Majaŋ Nhial aŋic wo paan cɔl Kakuma. Wo cï tɔ̈ thukul tök yic. Yen ka kɔn nyuc rɛɛn, an tɔ̈ yecök. Ba bɛ̈n tïŋ wek, we as ladies. I think a second function dun ca attended kënë. Anɔŋ dhaman ɣɔn cï we lɔ kënë acï yic. That is the first time in piɛŋ a rin kuɔn. Ku yen ke first time cï wo lɔ yök thïn. Wën, sister Amɛr. An cï cieŋ dun ca bɛ̈n nhiaar, ku ka gat në nhiëër kɔc ke rou, because an adhiëu an a very honest person, an ka kɛk lueel. Adäu ku jɛ athiɛɛi, an nhiaar an ka cieŋ ke. Aca bɛ̈n nhiaar. Because exactly acïn tɔ̈ kën ke, ka cïn tɔ̈ kën ɛn. I'm always happy an cie piɔ̈u riääk. Ku an nhiaar të piɛth, të cïn jam bï kɔc dɔ̈t tënë tiaam athïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aca bɛ̈n nhiaar, acï ë nyan wën wac. Ku Makuɔl acï. Anɔŋ mɛnh Nyatɔu, anɔŋ mɛnh Nyatɔu riääk, very special tëde kuan. Then alec Nhialic. Wala, këdäŋ acï, ka cï tɔ̈u, acï na almost, maybe more than 6 months. Ku jal lɔ bï, yen ke first time can ba lɔ kën biak Nairobi. An cï piɔ̈u bɛ̈n miɛt, because an cï lɔ cï ka tɔ̈u, an cï bɛ̈n, ku an cï kë ya, Cï bɛ̈n të cïn kɔc ku cï ke yï dït, it was so funny. But ɣɔn cä lɔ kënë acï lɔ ku ŋɛɛ, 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 ja kɔc ku ŋic, an cï piɔ̈u bɛ̈n miɛt. Ke tïŋ, ë kënë abï kɔc ë yɛn. Ke kë cï kɔc maan ë köölë, ke wek diäär, Happy Ladies. Rinkun acï wek suit. Rinkun acï röŋ week. Aba jɔ guiir ë cök. Kë tueŋ, kë mɛn kɔc ë köölë, ee kë cɔl nhiëër. Yen ka mɛn wä nim. Të cie kawaja yen acï dɔ ca dhaman mec arëët. Anɔŋ kɔc yeke cɔl Romans, ayeke cɔl Roma ë thoŋ Jiëëŋ. Cï piny nɔm acï ke yɔm arëët. Cïn ke kën ke looi kërɛɛc, kën ke looi adï. Especially religion dan ë tɔ̈ wɔ thïn ë cɔl Christianity. Acï ke them bï ke kɔc nɔ̈k, bï ke kɔc nɔ̈k, ke ka nɔŋ kɔc ke tɔ̈, ye nɔŋ raan cï ye kööl cäk. Acï a working so hard bï Krithano ë wën yɔ̈ɔ̈k ke ku näk ke, bï ke them, bï ke ya kuan, bï ke jɔt, bï can bï ke cï näk. Until lastly bï jɔ nɔ̈k. Yen ka cï piny nɔm aliëk ɣɔn ët. Acan bï köölë, bï ya lueel dï, piɛŋkë ya. Bï köölë, bï ya riëëu, ku ye theek në rin ke ke cɔl ŋö? Rin ke ke cɔl nhiëër. Acï rɛɛc today. Kɛn tïŋ, yen ka bï rin ke köölë. Ee kööl piɛth, acï raan tök acï kë bï tak. Ee kööl ë tak, ke bɔ̈ ke nhiëër, ke ke cɔl Nhialic, agut bï piny nɔm bɛ̈n bɛ̈n jɔ bɛ kuany cök. Now, an jɔ bɛ̈n të wek, wek Happy Ladies. Gurumduɔ̈n, alueel Jiëëŋ ë nyin raan cɔl kaman, alueel ka mɔth. Ee daai, ɣɛn acï daai arëët. Occasion cï yen ke we youth, you guys are always happy. Weri dɔn always, all the time. All the time. I'm not trying to fake it because you know you think I'm trying to be truthful. Every time they are with you think, ke we daai. Kë cɔl nhiëër, wɔ cï cäk, acï wään ë Jiëëŋ yic, for example, alëu bï lueel an cï cäk rin ke kuakuadia. Cï man ke adhiëu an cï cäk rin ke wac. Anɔŋ rin ye ke theek. Rin piɛth cäk ye röt, akɔɔr bäk ke represented in a good way. Wën piɛth acï ke looi ë kööl, ku alëu bä raan cä dääu lec ke liu, ka fara ka dääu, kë cï rɔt looi yïn. Lëu bä raan cä dääu, ku ameer, ku ja all the caretakers, ke cï wo lueel piɛth ëbën, alëu bä keek leec. Because ë köölë, abɔ̈ bei as a result of të ye ke tïŋ röt. Yïn raan, acïn du represents who you are. Ëkööl alëu bä lueel wek, wek Happy Ladies, kɔc cä ke bɛ̈i ëköölë, especially mama Guŋ wën cï jäl, ku jɔ nyan ka yäär wën cï ke lueel, alëu bä lueel, alɛc an ke Nhialic, because acï käc käke acä ke lööm thïn. Tɛ̈kë wek jam. An cï käc käkï, acä ke lööm thïn. Yöŋ ɛn lueel aya, wek cï bɛ̈n, ku cal kë kɔc, ku yɔ̈ɔ̈k kɔc, ku bäk wek, wo kor, wo kɔɔr, wo jam. Acïn raan bï bɛ gam ë generation dan yic. Ɣɛn adhil ɣɔn, alɔ run ke 13 pen 1, date 4 pen 1. Ë tiŋ de yic. Ana nɔŋ käk ba ŋiɛc ke alëu ba jam, jam raan kɔc akɔ̈u ciëën. Maybe raan cï lɔ ë nɔm tueŋ acï wɛ̈ɛ̈r ba lɛ̈k ɛn. But na nɔŋ kë ŋiɛc, ke ka cä ba pɛ̈ɛ̈r. Acïn dït. Na nɔŋ kë tiɛŋ ke looi mɛn ka, ka lëu ba lɛ̈k ɛn. Man aye köölë, acï wën ke köölë acï ke lueel thïn, because we cï ŋö looi, we cï bɛ̈n, we cï röt humble, ku tääu ku röt piny, ku luɛɛl dhil nhial, lɛ̈k wën atɛ̈ɛ̈r kënë akucku. It's not that kuckë. Some of you, maybe, nyan thiin tïŋ tɛ̈dë nɔŋ run tök thiëëk, tɛ̈dë ŋa nɔŋ run ke rou, ye ŋa? Tɛ̈dë majority wek, tɛ̈dë awäär man, tɛ̈dë yï kɔc ke rou ka wärɛ. But we cï röt bɛ kuɔny, acïn raan intelligent tɔ̈ piny nɔm, ke cie piŋ wën ë raan ë lɛ̈k en. Ku ke ka ke wën wën, na ke kɛn ke thiëëc wën, ke ka nuan nïn ye ba jɔ bɛ lɔ ku kun ë kun nhiëër, ke ka cïn raan cï nhiëër, ŋa cïn tɔ̈ baai, wën kun tɔ̈ written, because I believe, ake nyïïn ke wën ke röt ke ka kën ke thiaak. But ke rin ba yï rɛ̈ɛ̈r in the name of love, rin ke nhiëër, yï muk mɛnhdu rin ke nhiëër, yï tïŋ kɔc ke paandu rin ke nhiëër, yïn cak apiɛth rin ke nhiëër paandu, yïn ka kën yïn jam. Kɔc cie ya tïŋ ke that it does not worth it, en nhiëër acï rɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈i keni. But kë cak bɛ̈n lueel wën, en ka cï raan wën jam, ku kɔc bï wën jam ëbën, en acï ke lueel aloud ë can bï ke jam, because kööl arëët acïn kë ke wau thïn, ke cɔl nhiëër. Wɛ̈tdiɛn ba juak thïn kï ke ya dhiëëu. Gämkë nhiëër në röt, bäk ya continue loving yourself. Because na nhiaar röt, ke we nyïïr, cï man tɔ̈ we ɣööt ëtënë, ke woi diäär, të ŋiɛc wo röt, ku riëëuku röt, ke ka cïn kërɛɛc lëu bï bɛ̈n ë kɛmkuɔ. Ana nɔŋ kë yök adhiën aa kɔc ye köölë, ku piŋ Amer Majak nhiaar, piŋ Nyandeŋ Awai, piŋ Arëwek tënë, piŋ Ayap, ke raan abï ku lueel adhiën ka eŋö cï nuaan, ke ka lueel kë ca nuaan kï, kalas, të ye tïŋ en acïn tëde bä lowde, ke wo cï nhiëër acuk com. Ke wo cï nhiëër acuk com. Të riɛn for the last 13 years bï bɛ̈n, cän ke tɔ paandiɛ̈, acï kɔc dï lël cïn paandiɛ̈ thou. Ee du cïn ë dam thïn, yen ka yen ë näk thïn. But I believe all of you akën ŋɛk dam ciɛɛn. Acï wedhie dam cuëc, yen ka tääu wethïn agut cï mɛn. Na nɔŋ nyandu ye tïŋ, ke cï dam ciɛɛn, kï nyuc we yen, ku lɛ̈k yen acïn paan kɔc ë cɔk. Agut paan dɛ̈t rë, kɛn gɔl nɔm, arac arëk aŋuɛ̈ɛ̈n ë paan lɔ yic. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Because acïn wɛ̈t piɛth kën mama kun, wɛ̈t piɛth kën lueel aliu. Ku acï kë ba dhuk thïn. Wek, wek very smart. Wek ŋic kë luɔikë. All you need is na lueel raan wɛ̈t, ke du lueel ke yen ŋɛk wɛ̈t bɛ̈n lueel, maybe akɔɔr bä cuat nhial, dhum kë ke duk jäl ë gon go lɔ paandu. Lɔ nyuc piny, ku tïŋ plan ku na bï luui piny, ke mar thïn. Na ye kërac ke dït ya. Ke yïn raan thaadë. Agut kɔc cä ke tïŋ ke ye dït took ŋa bï na, I think anɔŋ raan wëi cie dhiɛl kɔŋ tïŋ. Na lɔ cï GP mɛn ka thiëc yïn, okay, wɛ̈n ë, ŋa ba yiën yïn, ku le, ke computer de nyin. Or calculator de bï tïŋ, bï yiën yïn weight ku yek dï, maybe yïn 40. Or maybe abï yiën yïn kaŋ gɛl, ba la de kaŋ gɛl. Aŋot ke lui learning, athiɛɛn Nhialic pïïr. Të röt wook, acan ku abɛ̈n ku jɔku piɔ̈ɔ̈th nhial, cï man ë wën cï dɔm tën bï lɔ lɔ YouTube. Na ye nhial kun ke piŋ adhiën akɔc cï kiɛɛu, acï puɔ̈n baai. Acï piɛth. Akɔɔr ba, na nɔŋ kë piɛth ca kɔn lɛ̈k raan dɛ̈, ca nyuɔ̈th raan dɛ̈, ke kuany yic cök. Because aye man kuɔ ku Jiëëŋda ye lueel acïn paan cï tɔc tɔ̈. But kë muhim that even by let love ourselves, ke wo ye diäär, ke wo ye nyïïr, ke wo ye ladies, support ourselves. Ana nɔŋ kë ye ŋic ke kuc, ku ka ŋic ŋɛk, go and hug your sister. Ku na ca lɛ̈k kën, ke du be liel lɛ̈k mother duɔ̈n. Yes, I know en ke culture da, ke wo this generation. Because na dhuk kɔc generation den ke wo ke wo cï piny. Wo kɔc generation ke wo tɔ̈ thïn. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Try buk röt support. Na nɔŋ nyan ku cï jän paande, ka tɔ̈ cääric, dɔn nɔm ba luk thɛɛr, because akuc yöŋ jɔ tɛ̈. Rɛɛc de paande, yïn kën wïc paande tɛ̈dë, na yïn tɔ̈ paande tɛ̈n run jɔt awun nɔm. Let not judge ourselves. Because ŋɛk agum in silent rɔtde. Ŋɛk agum in silent rɔtde. Duku röt lu judge, cï ŋɛk lɔ party ke cï ŋa lɔ ndɛ̈r, ye tïŋ aa dhiɛl kuany, Eastleigh, or aa kuany, Kawangware, or wherever ye kɔc lu shopping thïn, aa kuc piɔ̈u mic apiɛth, don't judge. Because yïn kuc pïïr ŋɛk thïn. For us, acan buk love, buk ya luɔi celebrated, we have to first celebrate ourselves. We have to first love ourselves. Yen ke kë ba lɛ̈k wek. Because wën piɛth ëbën, wën piɛth ëbën, acï nyan kac ke lueel. Wën piɛth ëbën ke cäŋ, acï mama gum acï ke lueel. Na nɔŋ chance, cï pïïr yen, ye yendu, ye wun mïthku, ye wän muth, ye paandu, don't stop. Keep hustling. Ŋɛk kääc kony ɛn. Na ye paan moor ë rim, dhuk thïn ku thiëëc bï kony. Ye monyduön ë rim, thiëëc bï kony. Don't ever stop. Të nɔŋ en kï të wïc piɔ̈u, ke kënë ke kë cï Nhialic yen yic. Acan ba luɔi röör. Ɣɛn acï jam arëët, ku acan nhiaar ba wɔ ŋɔ̈ɔ̈th piny. Acan wɛ̈t piɛth, ye köölë, ee ke cɔl nhiëër. Don't hate anybody because amär raan for no reason, alɔ yï tiit kɔ̈k. Don't try. Agut cï ca yök ënɔŋ kë cï ya ca dï Nyandeŋ Awai kë man guɔ kï lɔ läŋ. Because ë jɔk kënë kërɛc kaku. Atït kor na yï ke jɔt yï bï ka wɛ amiäk yï mɛn Nyandeŋ rɛc cök bï ke ya thiëër. Yöŋ ba celebrate abuku nyɔk bɛ̈n next year, I will be happy to come next year. Të jɔl Nhialic apiɔth guɔ̈p. But akɔɔr buku ya celebrate something yeku gam, ku yeku looi cäär. Whether ye ca lɔ shopping ku yök daai dïït nuɛɛn këdäŋ muk ka kony. Cïn dɛ̈t bï yen thïn. Ee ke cɔl ni ba nhiëër gɔl paan rëër yen thïn, we wun mïthku ku mïthku ku kɔc ke paandu, agut ba jɔ bɛ̈ɛ̈i tëde wook ye köölë. Ee kënë abï kɔc ya. Trap the ladies, acï members in the community, ku we luɔi kë recruitment. Agut ɛn adhiëëu next year tɛ̈dë. Nɔŋ raan dɛ̈ dïn ba bɛ̈i ke member, ke cie raan dɛ̈ jɛn. Akɔɔr buk dhuk ciëën, bï ŋɛk dɛ̈ lɔ bɛ̈i. So that buk juëc, the more juëc wo, the more bïn project gɛ̈ɛ̈r wën cï wau, bïn ke röt looi. Ee tök. Number two, acïn bï rɔt këm luɔi abac, ke cïn supporter. Wek cïn aya, akutnɔmdun acïn den käŋ yök thïn. You guys have to sit down and plan. Cï man community da, wo cï be niöör cï run wään, kɔ̈k wään cï lɔ, wään kën baai dɔm, wään kën kɔc lɔ ke yen. Na nɔŋ kɔc yakë tïŋ ke rin yen thïn our community, ke luel ŋɛk, wo kɔɔr alip ke dhïc të yïn, de raan aŋiɛth ba alip ke dhïc lëu. Ŋɛk an kɔɔr alip të yïn, cak a diɔ̈ɔ̈k ëën, ke gääkë, aa ka la lat wën ye ke bɛ jiɛɛr yic, alip ke ɣɔɔc, ku lɔ ke jat Juba, bï ke ya la tat. Alip ke container ɣɔɔc, ku ya we whatever looi yen. Just sit down and plan. Because acïn kun bï we käŋ jɔ yök. Na ye membership ke membership akoor, ku pïïr acïn nyin thok. Ke tïŋ, ɛn acï jam arëët, ku ya muɔ̈th next year, abuk celebrate with a lot of love. Ke cïn kɔc ku cïn ba ŋɛk ku kën wuɔi wei. Let's try to love ourselves. Because apiɛth ba something ye luɔi celebrate, ba ya celebrate ku ye looi. We don't celebrate love, ë cuk looi. Agut man ku cia tɔ̈u in love, that there's no way I will put alan thii ba ŋö bɛ celebrate. If I good in my house, why do I even have to waste my time and come here? We have to first assess yourself. Cï man dït na lɔ managing, you don't just go, ba la, ku la, ku la. You have to assess this time, le ba lööm. Can I go to God and talk to God, ku ba la lööm? That's what we need to do. Because na gɔl ku nhiëër röt ëtënë, ke wo ŋic cin, ku wo kɔc ke thaade, ku acïn kë cï lëu bï ke lëu luɔi, ye thukul, ye mïthkuɔ, ye bɛ̈ikuɔ, ke gɛ̈ɛ̈r, acän kë dïït ke ye Bible lueel ke ŋö, ee nhiëër, ku ŋa thiëëk ye kööl yiic. So wek, we cak lec arëët. Cɔl cï wek cɔɔl, my sister Mary, ku jɔ tïŋdu, I'm very grateful because an cï kɔc juëc ke wek cak bɛ tïŋ, ku ke bɛ piath aya bï raan ben nɔm bɛ waar. Because kë ca looi mɛnë na cïn këde luɔi ka löm ku lɔ ku kuɛn. An kɔɔr ba even addicted to ba rëër ëtök, you know. So, but ca bɛ̈n, I'm very grateful ku alɛc an Nhialic. Kuany kɔc juëc ke wek, aca kek bɛ tïŋ, ku ka miɛt an piɔ̈u. Yeah, kë thiin ca kën ɛn akoor. Ku ke cɔl pïïr, whether ye ke looi bï thɛn aye ke waak, whether a looi hotel yic tënë, kë lazima than kan thiak awo Jiëŋ apac aye ke waak. Kë mɔ akoor, but okay, Nhialic abï dɛ dït, maybe next year, abï dɛ dït, abï bɛ bɛ̈i. Kë ca kën ɛn akoor, but next year, abï Nhialic abï dɛ dït, abï bɛ bɛ̈i. So, kë tök kën ɛn, këdäŋ yic tënë, ë 50,000. So, kënë. Wek ca piɛth lec, yeah, dhaman acï lɔ. Thank you, my sister, go. But my hat off for you guys. So, wek ca lec, Nhialic akɔ̈k bä kɛn wek. Aluel Jiëŋ nyandu ku töny ma jök yöŋ ba bɛ diir kuany dhiëëth wo nyïïr thiekic. Nyïïr ke tuny nɔm dhïc we ca muɔ̈th. Yan yuku dhiëëth acïn daot. Apiɛth ka cï däm, apiɛth acïn mariar. Nyan ë tui alë piɔ̈u acie tak kërac. Anhiar kɔc na ca ye thiaak ke yïn cï ke tɔ̈ maar anɔm yïn ka. Aluel Jiëŋ nyandu ku töny ma jök yöŋ ba bɛ diir kuany dhiëëth wo nyïïr thiekic. Nyïïr ke tuny nɔm dhïc we ca muɔ̈th. Yan yuku dhiëëth acïn daot. Apiɛth ka cï däm, apiɛth acïn mariar. Nyan ë tui alë piɔ̈u acie tak kërac. Anhiar kɔc na ca ye thiaak ke yïn cï ke tɔ̈ maar anɔm yïn ka. Aluel Jiëŋ nyandu ku töny ma jök yöŋ ba bɛ diir kuany dhiëëth wo nyïïr thiekic. Nyïïr ke tuny nɔm dhïc we ca muɔ̈th. Yan yuku dhiëëth acïn daot. Apiɛth ka cï däm, apiɛth acïn mariar. Nyan ë tui alë piɔ̈u acie tak kërac. Anhiar kɔc na ca ye thiaak ke yïn cï ke tɔ̈ maar anɔm yïn ka ye ciɛɛŋ ɣɔɔc. Nyan ë tui acie baai. Yam nyïïr ke tui ye tïŋ jɔ riar beek. Nyanda ku jiël a ka ye tïŋ jɔ riar beek. Tïŋ jɔ riar beek, ka ye tïŋ jɔ riar beek. Nyan ë tui acie baai. Yam nyïïr ke tui ye tïŋ jɔ riar beek. Nyanda ku jiël a ka ye tïŋ jɔ riar beek. riar bɛ̈t, aye tïŋ ke riar bɛ̈t. Nyan ë wut aŋɔr ë first class, yen ke bäny nyan ë tui, yen ke bäny. Nyan ë wut adhiɔ̈ɔ̈k nyan Pakeny, yen ke bäny nyan ë tui, yen ke bäny. Nyan ë wut Pakɔ̈u, yen ke tik adil. Nyan ë nyuak ë cï dhuëëŋ ë nhiaar, ka ye ke looi ku piath. Yïn a tïŋ piɔ̈u nyan ë wur Ayual, nyan bä kɔm na jal ë kuur, yïn a tïŋ adï. Nyan ë nyuak nɔm diɛ̈ ë cï dhuëëŋ ë nhiaar, ka ye ke looi ku piath. Yïn a tïŋ piɔ̈u nyan ë wur Ayual, nyan bä kɔm na jal ë kuur, yïn a tïŋ adï nɔ. Nyan ë nyuak ë cï dhuëëŋ ë nhiaar, ka ye ke looi ku piath. Yïn a tïŋ piɔ̈u nyan ë wur Ayual, nyan bä kɔm na jal ë kuur, yïn a tïŋ adï nɔ. Nyan ë yic abä wïc. Baŋ miɔ̈c cï nuur an, cï adai mɔ̈th ë bï kɛn an ë tïŋ. Nyan ë liec abä wïc, nyan bä kɔ̈k tik adï nɔ. Anhiar bä ya kïr ya lɔ̈m ë lëm, ya diɛɛr bä kɔm Deŋ Dagat, wun cï rï cuëër diɛth yïn wä pɛ̈l, nyan bä kɔ̈k wïc, nyan ë wun ye gal dolar cï yök gɛɛr raan, nyan ben nyan bä kɔ̈k tik adï, nyan ë wun ë yak Deŋ ë nɔŋ wut Ayual mama, nyan ë bul Atiɔm, nyan ë bul Malek. Yïn ye dhiëth ë kɔc ril yic abaŋ ya, yï thiëëk de wur acä riɔ̈ŋ nɔm, nyan ë dhiëth adhuëŋ, adhuëŋ ë raan cït wën, ë piɔ̈u yam acï piɔ̈u nin ë raan däŋ guɔ̈p, ku acïn kë dek ë raan dɛ̈, adhuëŋ ë yï thiic arëë bä ruäi yön ë piɔ̈u adïn, cieŋ de cieŋ dhɛr aca yöŋ nɔŋ bul Atiɔp, ɣɔn yen ë lɔc ë kuɛɛt ku päl wɛ̈ŋ tɔ̈ ke yïn, cïn ë cieŋ ë cieŋ dhɛr ɣɔn, cieŋ tɛ̈ de pan ë yak Diŋ Akïr Awa, ka kën ë bï na ye thök lɛi thiaŋ nyan adhuëŋ, athiaŋ nyan adhuëŋ në gup lɛi, nyan ë wun ŋic lɛi, athiaŋ nyan adhuëŋ në gup lɛi, nyan ë wun ŋic lɛi, athiaŋ nyan adhuëŋ në gup lɛi, nyan ë wun ŋic lɛi, athiaŋ nyan adhuëŋ në gup lɛi, nyan ë wun ŋic lɛi, athiaŋ nyan adhuëŋ në gup lɛi, nyan ë wun ŋic lɛi, athiaŋ nyan adhuëŋ në gup lɛi, nyan ë wun ŋic lɛi. An rin jɔ bä ke lueel, an ë cɔl Ayen, Ayen Bul Mabil. An Ayual, Tikadil, Koth ku Meth. Na la bɛ̈n të ca la thïn, kan tiŋ aa jur. Kɔc ye kuɔny bɛ̈ɛ̈i, mac mac yic. Ke ka ye tëdiɛ̈ kan, man atɔ̈ Malak. Kë ba lueel, ë miɛt piɔ̈u, en ka dään dhil, ku ke lɛc. Kɔc cï bɛ̈n, our protocol for today, I highly welcoming you in the name of God. Shukran, cä bɛ̈n ë köölë. Happy ladies, kɔc cï bɛ̈n ke newcomers, ane piɔ̈u miɛt arëët në bɛ̈n. Ku kɔc thɛɛr ke happy ladies, we lɛc kek arëët në lɛ̈k apuɔth. Na cie piɔ̈u piɛthdu, ke dï kën kɔc new dï kën kë bɛ̈n. Ku na cie cieŋ piɛthdu, ke dï kën kɔc new dï kën kë bɛ̈n tëde wek piɛthdu. Ke kë piɛth cï kë tïŋ tëde week, yen ka cie ke run man week. Ane piɔ̈u miɛt. Mamada Kum, ku mamada Yal, ku our sister Adhiu, wël cï ke lëu wok ke köölë, ke yïn ye ŋɛk, ka nɔŋ wɛ̈t thiin ba muɔ̈k paan në jäl yic. Kɔc wël cï ke lëu wok aa wël ke miäk, ku kë looi wok Valentine ye köölë, day 25, acïn köölë Valentine. Köölë Valentine ë day 14, acï tïŋ. But kë yuku dïïr, ee wɛ̈t bï dhiëër wuɔɔk, ee yen ka yuku dïïr. Nhiëër, nhiɛɛr wuɔ röt, cieŋ, cieŋ wuɔ bei kuɔ, yen ka ye wo ye nhiaar tän, ku kɔc dïïr tɔ̈ wo nïïm, cï bei ken cieŋ, ka cïn ɣän ben tɔ̈ wo, buk kek aa cɔɔl, ku buk wo bɛ̈n lɛ̈k wël ke miäk. So, we cak muɔ̈th, we cak leec. Kɔc tɔ̈ wo nïïm, ke ya advisors kuɔ, Amer Majak, Wadana Kutiɔm. Ku nyan käida tɔ̈ Australia, acɔl Gäräŋ Dut, Sara Madede. Ë raan töŋ ke kɔc ke yiic. Ai, wo lɛ̈k wël piɛth, wël ke nhiëër, wël bï wo ke group aa, wël bï wo ke röt aa ciëën. Aye ke lɛ̈k wo. Acïn raan ë yɛi group ë cï tïŋ kënë, wo ye la tueŋ. Të ŋic wɔ din cɔl bath, yen ke tanda. Bath ë cath kueer tök, apiɛth cɔl apiɛth. Ke wo ya ladies, wo ye cath kueer tök, wo cie cath kueer ke rou. Wɔ ye tuk lueel, ku loiku, ku piŋ wo ke röt thïn, ë miɛt piɔ̈u arëtic. Na la bɛ̈n, kɔc bä ke leec, nyan käida kë. Ya jama wun cït kënë, rït adï, të yen cie kuany yic wo ya yen, adï ke wo kën bɛ̈n wun. Adï ka cuk looi many adɛ̈r cï rɔt yök piny. But biath piɔ̈n ë ŋɛk, yen ka cï wo bɛ̈i ye kuɔ̈n. Happy Ladies, cuk kë bï yen pan aɣeer. Bï dhuk, bï piath piɔ̈u. Ku bï wok a remember, wai wal ca ke luɔi, yom cï ke luɔi ɛ. Cï ke luɔi ɛ, lëk atï. Aluel ajur ë ke diöör, ayen athiɛɛi muk ye cin, ku muk ye liep, ku muk ye piɔ̈u. Raan tiɛŋ ku yen athiɛɛi. Ku piɔ̈u. Tïn akëër, Nhialic kenë yïn. Raan ë piɔ̈u piath pïïrde yic, kë ye tem, kë ye looi ka ye tem. Kë ca looi, ca looi Happy Ladies ëkööl aba tem. Kënë alë ba piɔ̈u ke ye. Ku ba bï a tɔ piɔ̈u kuɔ ye wodhie. Na la bɛ̈n, panda ke kë ye cɔl greed ë Catan. Kë ye cɔl wëët ë Catan. Ku na cï piɔ̈u piɛth ku cï nyan ma thɔl, ke yïn gäk rin yen. Yïn gäk rin yen. Ka kuc looi, ku lueel aŋɛ wään, ala ka cï wëu kuɔc ke cam. Raan ë cɔl Athiëŋ bï Athiëŋ bä rɛ̈ɛ̈r. Run ke bï ke muk wëu, ku ka cïn wan cï lik cï kɔn maar. Ka cïn cï kɔn Powers, ake le dom ke diɛɛr, ku wo le nyïïr ke luɔi ɣöt yic ya jama. But ë kɔc ku cï William acïn ku yɛn. Man de ku piɔ̈n wun, Nhialic ke nyin wël. Wën ë nyan de ŋa wɛi, ke suppose bï jam wën, but time da cï bɛ̈n kuur, ku ku lueel ka buk yiëk kamaan. Ku wo ke wo ya ladies, wo buk guɔm. Nyan de ŋa wɛi, cï diäk be ya la thïn. Ë miɛt piɔ̈u, ka taŋ wɛn thïn, ku yen ka tɔ̈u wën thïn. Kɔc dït kuɔ, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, we cak ke leec. Suppose buk lɛ̈k, cïn raan cï Nhialic cï cɔɔl. Wo ke wo tɔ̈ tënë. Raan ala në kanitha cïn yen ya raan në Nhialic. Cï man wun cïn athiëŋ, ke lueel kedhie, acï Amer Majak, ku acï Makuɔl, acï ke lueel, ka cï bï bɛ jam thïn. Nhialic kenë wek. Ke ka kɔc cï kuɔlë. Ke ka ye ŋa yïdï? Kɔc ka cï bɛ̈n. So Nhialic kenë wek. Wan cï bï bɛ ɣet alë. Zaman acï lɔ. Malec. Wo ke dɔc bɛ̈n wën. Na de kɔc ke cï dɔc bɛ̈n wën, pal ke wo ke wɛ̈n. Na ye kun ë miäk, ka cï rɔt bï nyɔk. So, kënë alë bä lueel ya, Nhialic kenë wek, we cak ke leec. South Sudan. Ayaŋda wɔ diäär ya Happy Ladies acï yen amer, amer Majak. Yen kïn amuk adan Ajak agut yɔm kënë Sara dït acɔŋ arɛŋ dut. Anyu kuel abaai buku paan ajuiir. Kuan ke pandan thiak ke jë dada ya nyïïr kuan ŋa jaŋ ulaya wa nyïïr ke South Sudan. Ayaŋda wɔ diäär ya Happy Ladies acï yen amer, amer Majak. Yen kïn amuk adan Ajak agut yɔm kënë Sara dït acɔŋ arɛŋ dut. Anyu kuel abaai buku paan ajuiir. Kuan ke pandan thiak ke jë dada ya nyïïr kuan ŋa jaŋ ulaya wa nyïïr ke South Sudan. Ayaŋda wɔ diäär ya Happy Ladies acï yen amer, amer Majak. Yen kïn amuk adan Ajak agut yɔm kënë Sara dït acɔŋ arɛŋ dut. Anyu kuel abaai buku paan ajuiir. Dït yïn ë ya mama duöi nyuɔ̈th ciɛɛŋ de baai. Tïŋ pan ë ciɛɛŋ në piɛth nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r ë ya tim ë luɔk ke piɛth ë luɔɔr. Cï piɛthdun ayan ŋic ke piɛth ë ka bäk looi ya liɔr ma ya yɛn në bul ma bït. Dït ë pak ë lɛ̈ŋ de ku thir nyin ke athiai ke we. Pial kë thɔ̈k diäär kuan ka South Sudan riɛt kë we piɔ̈ɔ̈th yak ŋɔ̈th kë piɛthun ka bï Nhialic kueer. Abï ŋic South Sudan aguɛɛr Bɛ̈nydït. Ku Happy Lady ka yäŋde wo kääc week. Acïŋ Makual adï me dɔc wɛ̈ɛ̈r jal bï. Dɔ̈ɔ̈r abï ba yen abï wo ciɛɛŋ röör tiaam. Yï raan ë piɔ̈ɔ̈th kë piɛth ba luɔi ba yïn cuk welcome wo kɔɔr la tueŋ baai. Thok ajur wa cï wa piɔ̈ɔ̈th juiir buku ciɛɛŋ riëëu nyuɔɔth. Dɔ̈ɔ̈r abï panda buku ciɛɛŋ riëëu nyuɔɔth. Këdan ë ka cïn ë kuɛɛt bä de thok, wo cie Bor, ku wo cie Tui, ku wo cie Duk. Tiëŋda wo cie kɔc ke Yirol, ku wɛ̈ɛ̈t ë ka cuk bï ŋɔŋ atuŋdiɛ ku Lake State. Akutnɔm kën aya cɔl diäär cï röt piŋ, Happy Ladies diäär puɔth nhiaar panden. Aya nyïïr kuan ka pandan thiak ke jë dɔ̈ɔ̈t, aya nyïïr kuan ŋa jaŋ ulaya wa nyïïr ke South Sudan. Ayaŋda wɔ diäär ya Happy Ladies acï yen amer, amer Majak. Yen kïn amuk adan Ajak agut yɔm kënë Sara dït acɔŋ arɛŋ dut. Anyu kuel abaai buku paan ajuiir. Kuan ka pandan thiak ke jë dɔ̈ɔ̈t, aya nyïïr kuan ŋa jaŋ ulaya wa nyïïr ke South Sudan. Ayaŋda wɔ diäär ya Happy Ladies acï yen amer, amer Majak. Yen kïn amuk adan Ajak agut yɔm kënë Sara dït acɔŋ arɛŋ dut. Anyu kuel abaai buku paan ajuiir. Kuan ke pandan thiak ke jë dɔ̈ɔ̈t, aya nyïïr kuan ŋa jaŋ ulaya wa nyïïr ke South Sudan. Ayaŋda wɔ diäär ya Happy Ladies acï yen amer, amer Majak. Yen kïn amuk adan Ajak agut yɔm kënë Sara dït acɔŋ arɛŋ dut. Anyu kuel abaai buku paan ajuiir. Dït yïn ë ya mama duöi nyuɔ̈th ciɛɛŋ de baai. Tïŋ pan ë ciɛɛŋ në piɛth nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r ë ya tim ë luɔk ke piɛth ë luɔɔr. Cï piɛthdun ayan ŋic ke piɛth ë ka bäk looi rial diɔ̈ɔ̈r ma ya yɛn në bul ma bït. Dït ë pak ë lɛ̈ŋ de ku thir nyin ke athiai ke we. Pial kë thɔ̈k diäär kuan ka South Sudan riɛt kë we piɔ̈ɔ̈th yak ŋɔ̈th kë piɛthun ka bï Nhialic kueer. Abï ŋic South Sudan aguɛɛr Bɛ̈nydït. Ku Happy Lady ka yäŋde wo kääc week. Acïŋ Makual adï me dɔc wɛ̈ɛ̈r jal bï. Dɔ̈ɔ̈r abï baai yen abï wɔ ciɛɛŋ röt tiaam. Yï raan ë piɔ̈u ke piɛth ba luɔi baai, yïn cuk welcome, wɔ kɔɔr la tueŋ baai. Thok ë jur wɔ cï wɔ piɔ̈ɔ̈th juëc buk ciɛɛŋ riëëu nyuɔɔth. Dɔ̈ɔ̈r abɔ̈ panda buk ciɛɛŋ riëëu nyuɔɔth. Këdan ë ka cïn ë kuɛɛt wede thok, wo cie Bor, ku wo cie Tui, ku wo cie Duk. Tiŋda wo cie kɔc ke Yirol, ku wɛ̈ɛ̈t ë ka cuk bï ŋɔŋ atuŋdiɛ ku Lake State. Akutnɔm kën aya cɔl diäär cï röt piŋ, Happy Ladies, diäär buɔth nhiar panden. Roxy Akima, nyan Biar Magau. Diɔ̈ɔ̈r ë Jonglei, diɔ̈ɔ̈r cï pïïr kueen, ku cäŋ ku mat bï në panda cäŋ ë tök. Piny Nairobi, Happy Ladies, diɛm aya la jäŋ agut yɔm ke kuameri maja. Diɔ̈ɔ̈r ë Jonglei, diɔ̈ɔ̈r cï pïïr kueen, ku cäŋ ku mat bï në panda cäŋ ë tök.